Сәлеметсіздер ме? Сіздерге Қазақстаннан жалынды сәлем. Менің есімім Шарипа Оразбаева. Мен «Қызыланар» атты фильмнің режиссері болып табылам. Бұл фильм Анар есімді әйелдің тағдыры жайлы, оның әділдік жолындағы күресі жайлы болмақ. Жалпы қазіргі таңда пандемия бәріміздің өмірімізді өзгертті. Әрине, Пусан кинофестивальде офлайн түрінде болғанын қалаймыз. Бірақ дегенмен де әркімнің денсаулығы маңызды, сондықтан да ол қандай форматта болмасын, біз оны қабылдаймыз. Жалпы алғанда бұл фильмді сіздерге көруге ұсынамын, осындай мүмкіндік болып жатқанына қуаныштымын. Бұл фильмде Ана мен бала арасындағы, сонымен қатар Анар мен күйеуінің арасындағы сахналарды көруді ұсынамын. Жақсы, тамашалаңыздар. Рахмет.